الأبدان وصفائها ونور الأبصار وديائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وصفائها ونور الأبصار وديائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وصفائها ونور الأبصار وديائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وصفائها ونور الأبصار وديائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وصفائها ونور الأبصار وديائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على الفاتح الرحمن الرحيم Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تسجد لي ولا يسجد أحد لأحد من الخلق ولو كنت آمر أحدا بذلك لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها تعظيما لحقه صدق الله وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang hari ini kita kembali dipilih oleh Allah sebagai orang yang sangat beruntung dapat melaksanakan ibadah puasa yang menjadi wasilah terampunnya dosa kita, menjadi wasilah kita mendapatkan pahala yang tidak terhingga, dan menjadi wasilah kita menjadi orang yang takwa. Selain kita berpuasa, hari ini bertambah amalan,
berkumpul kita di sini sabarataan dengan niat yang sama membuat halqah ilmu membicarakan agama. Mudah-mudahan semuanya diterima Allah Subhanahu wa taala. Berhimpunnya kita di sini mengundang datangnya malaikat. Inna lillahi malaikatan sayyahina fil ardi. Sesungguhnya Allah memiliki malaikat yang pekerjaannya berjalan-jalan di muka bumi. Apa gawiannya berjalan di muka bumi? Yaltamisuna ahlal zikri, mencari-cari orang yang berzikir berhimpun. Apabila mereka menemukan tempat tersebut, maka mereka akan saling berpanggil satu dengan yang lain untuk ikut berhimpun di situ. Ketika ahli majlis tersebut bubar, disinilah mereka akan berkata dengan perkataan yang sangat indah. Kata mereka, "Qumu maghfuran lakum." Bangunlah kamu sekalian dalam keadaan kamu diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Artinya ini majlis yang insya Allah melebur dosa-dosa kita. Alhamdulillah. Dosa binian lawan laki, dosa istri lawan suami, sama elek lawan suami. Apa maksudnya? Sering kita berbuat salah. Laki rancak salah lawan bini rancak salah lawan laki. Sementara kuncinya surga binian itu di laki, binian naik. Jadi pian itu ada di si kunci surga. Siapa laki pian? Jadi boleh ke rumah karena ada dia mayu abahnya kunci. Kalau pulang lagi emang di mana kunci surganya? Lagian dia kunci surganya dengan mama mereka. Jadi binian itu kayak ini ketika sidin mengentuk hidup suratan basic mama lawan abah ini kuncinya. Tapi ketika basic suami kunci itu pindah ke suami. Kalau lelaki ketika suami kuncinya lawan abah dan mamanya. Ketika bebini tunai kuncinya di mama lawan abah sendiri. Ada pindah apian kuncinya. Nah karena hari ini karena ulun niat di awal nih kisah bibini lawan lalakian, ulun hendak membacakan satu bab dalam kitab Tanbihul Ghafilin, babu haqqi zauji ala zaujatihi, bab hak suami atas istri. Ini ada hak suami atas istri, ada hak istri atas suami. Hari ini kita pandirkan dulu hak suami atas istri. Kayak apa kewajiban bini lawan laki? Ada logo laki. Nah ada laki pada waktu sama aja. Tambah ya, insyaallah. Hadis pertama diriwayatkan daripada Abdullah bin Buraidah dari ayahnya, jadi dari Buraidah seorang sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Buraidah bercerita, Ja'a a'rabiyun ila Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Telah datang Arab Badui kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Faqal, lalu bertakwa, berucap, Hajar Arabi tadi, ini aslamtu, wahai Rasulullah, ulun ini sudah masuk Islam. Fa'alini syai'an azdadu bihi yaqinan. Maka sekarang ulun meminta lawan pian perlihatkan kepada ulun sesuatu yang dengannya bertambah keyakinan ulun. Bahasa lainnya mungkin lihatkan pamukjizat pian. Oh ada ijazah permintaannya. Akhirnya ditantang oleh Nabi. Kata Nabi, ma turid, apa yang engkau kehendaki? Di mana apa gerak? Hendak apa anunya mukjizatnya? Soalnya mana menyembah. Ud'u tilka syajarah maltatika. Panggil pohon itu agar dia mendatangi sampean. Banyak ada jauh dari tempat ada satu pohon.
Jadi orang Arab Badui itu pohon itu kiau supaya datang lewat sampean. Nabi kita berkata, idhab fad'uha. Kadekin aku ngiau ikan ini dia makan. Mun aku kan anu harap ikan dia ngiau. Suruh kalinya Nabi menyuruh, itu aja kan. Pada ayo dia Arab Badui itu. Ulun mengiau. Pergilah si Arab Badui ini. Lalu sampai ke dekat pohon tersebut berucap, ajibi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perkenankan panggilan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuh Rasulullah ngiau, tolong perkenankan. Tiba-tiba pamalat ala janibin min jawanibiha. Maka tiba-tiba miring pohon ini kepada satu sisi dari sisi-sisinya, miring. Maka tatulukuha, maka tiba-tiba dari sisi yang lain akar pohon itu terbongkar. Kan miring ke situ, memang sebelah. Kemudian miring lagi ke tempat yang sebelahnya, berguling pulang, pokoknya berguling di sebelah, sehingga terbongkar lagi akar sebelahnya. Summa adbat faqat umruha. Kamu ke belakang, akhirnya terbongkar semua akar-akarnya dan berjalan beserta semua akar-akarnya tadi menuju ke arah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampai di hadapan Nabi, fasallamat alaihi, terdengar suara mengucapkan salam atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang Arabi tadi yang minta tadi jangan. Sampai berkata kemudian hasbi ya Rasulullah. Cukup sudah. Yakin dah ulun yang ini seorang Rasul Allah. Mukjizat di hadapan Arab Badui tadi. Asa cukup dah. Asa puas dah nih. Akhirnya oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam amaraha farajat fadallat umruha. Maka jar Nabi kita berbulik ikan wahai pohon. Ya pohon ini berbulik pulang. Sampai ke tempat semula tadi, masuk akarnya ke apa tadi? Ke lubang yang ada tadi. Tegak seperti sedia kala. Apa ada tapaluh dingin si Arab Badui tadi? Yakin ini memang seorang Rasul Allah Subhanahu wa taala. Karena memang mukjizat Nabi kita yang itu mukjizat Nabi kita di atas nabi-nabi yang lain. Semua nabi-nabi yang lain mempunyai mukjizat, tapi Nabi kita di atas mukjizat mereka. Wa kullu ayin atar rusul kiram fiha fa inna ma tasalat min nurihi bihim fa innahu syamsu fadlin hum kawakibuha yuzhirna anwaraha linnasi fi dhulami di Burdah. Kullu ayin atar rusul kiram biha fa inna ma tasalat min nurihi bihim. Semua mukjizat yang didatangkan oleh nabi-nabi terdahulu semuanya itu datang kepada mereka karena nur Nabi kita sallallahu alaihi wasallam terhadap mereka. Semua di luar mukjizat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Di hadapan tadi akhirnya si Arab Badui tadi luar biasa yakinnya bahwa memang nabinya seorang Rasul Allah Subhanahu wa taala. Lalu begitu tambah kagum, tambah sayang lawan Nabi, lalu minta izin. Wajir Arab Badui, idzan li ya Rasulullah fa'uqabbila ra'saka wa rijlaika. Allah minta izin ya Rasulullah kepada sampian, izinkan ulun mengecup kepala sampian dan dua telapak kaki sampian. Jadi Nabi kita fa'azina, silahkan. Untungnya si Arab Badui ini Arab ini mengecuplah sidin akan kening kepala Rasulullah SAW dan mengecup dua kaki baginda Nabi SAW. Kadang kita ikan tadi sudah meminta macam-macam, menyuruh membongkarkan pohon, ini menyuruh bakal kocok pulang bisa Nabi kita seorang sahabat yang luar biasa. Silahkan kita selama Anda melanggar hukum Allah Subhanahu wa taala. Faqabbala ra'sahu wa jildahu, dilaksanakan mengecup kepala Nabi dan dua telapak kaki Nabi.
Sakannya minta izin pulang. Bibi inta atau juni orang nih. Jadi nang Arab itu atak daluli an asjudulak. Ulun minta izin pulang izin nakan ulun sujud di hadapan sampeyan. Nah, apa jawaban Nabi? La tasjudli. Ikan jangan sujud lawan aku. Wala yasjudu ahadun li ahadin minal khalqi. Tidak boleh seseorang sujud kepada seorang pun daripada makhluk. Nang disuruh sujud itu hanya kepada Allah. Lawan aku kan Nabi kada boleh sujud. Walau kuntu amuru ahadan bidzalika. Seandainya aku diperintahkan oleh Allah untuk seandainya aku memerintahkan seseorang untuk sujud kepada satu makhluk daripada makhluk Allah, nang kusuruh kada ikam sujudan aku, la amarul mar'ata atas juda li zaujiha ta'ziman li haqqi. Nang kuperintahkan adalah perempuan supaya sujud lawan suaminya karena begitu besar hak suaminya terhadapnya. Seandainya boleh, tapi kada boleh punya begitu. Seandainya aku boleh nang sujudan kau suruh nang pamulaan kau suruh sujud bini lawan laki. Begitu tingginya laki pian itu terhadap sampian. Haknya sangat luar biasa. Makanya ketika pian berisi kuitan, berisi suami, maka nang didahulukan suami bukan kuitan. Kenapa? Besar haknya kesan sampian. Genarnya hak laki lawan pian. Timbung lelakian hari ini mana? Jadi kan kalau saking sujud cuma begitu sini salah ada haknya. Makanya pian melayani suami pun luar biasa. Walau alat tanur sekalipun di atas panci. Apa maksudnya? Panci manggurak amun dibiara amun sengaja rahatan panci manggurak nang laki bekiau. Amun dilayani laki panci hangit. Amun laki kada dihilangi panci diharaku laki hangit. Siapa nang dilakukan? Jangan sampai laki pian hangit. Itu maksudnya. Kalau dalam kitab yang lain sekalipun di atas kendaraan, di atas onta, rupanya berjalan jauh orang bahir itu di atas kendaraan ontanya. Sakalnya di tengah jalan sunyi, nang laki kekalisir kada kekaruan, kagetalan di belakang geruakan. Nang lain maka itu maksudnya. Begitu ganarnya hak laki lawan sampian. Sabuteng hadisnya. Dua, ini hadis begitu tingginya hak laki lawan sampian. Bisa lah laki pian itu nyuruh apa ngarannya puasa atau manangati puasa. Nah, ini hadisnya daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu. Ibnu Umar ini seorang sahabat Nabi dan juga anak Sayyidina Umar. Anak Sayyidina Abdullah bin Umar. Sayyidina ini sahabat Abdullah bin Umar ini orang yang begitu mutabaah mengikuti Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Apa yang dijauhi Nabi sehingga tidak pernah melupakan dan kadang mau ubah-ubah. Sampai-sampai ketika pada suatu saat ketika Nabi sudah wafat, Sidin hendak umrah dari Madinah ke Makkah. Di tengah perjalanan ternyata nang kada memutar, seharusnya jalan itu ada memutar Sidin sedikit. Jualan depan tapi memutar Rasulullah di sini sebenarnya memutar kendaraan Sidin. Pada waktu itu ada yang menghalangi, mutar juga. Sampai lagi di satu tempat dihadapkan Sidin kada hajat bakami situ. Jurang depan maka di sini Rasulullah waktu semalam lewat di sini Sidin disinggah sini hendak kada hajat. Dibawa dari rawakan Sidin. Nah, itu mutabaahnya Abdullah bin Umar ini lawan Rasulullah. Nah, Sidin berkisah ulang. Ja'at imra'atun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seorang perempuan datang lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu berucap, "Ya Rasulullah, ma haqquz zauji 'alal mar'ati?" Apakah hak suami atas bini Sidin? Suami itu namanya haknya atas bini. Nah, jadi Nabi kita Allah tamna'a nafsaha walau kanat ala zahri qatabin, bahwa tidak menolak dirinya
daripada suami tidak menolak melayani suaminya sekalipun di atas belakang kuda. Nah, jadi jenang gini, ada mayo di rumah, aku merasa hidang di belakang kuda. Ayo deh, tidak boleh menolak. Nah, maka bila menolak, pian hari malam kan menolak. Sampai yang tarawih sing lawasan. Sambil ngantuk orang tarawih sih dia nggak tarawih di rumah. Mengibah kanang anu kalambu nang laki. Berebeh. Ada sepadana lagi apa caget mata. Atas dua caget. Ya jenang laki. Nyamuk jenang laki. Rupanya rasa sendirian. Salis salam jenang laki bilang nyamuk jenang laki. Sekalinya lu berparak mengibahkan kalambu, mengibahkan kalambu turun pulang sampai yang pulang ada mengerti durang nyamuk banyak lain nyamuknya asinnya muat lagi rata saut asin angkat nang laki hapok liur. Itu luar biasa gini tuh, jangan sampai melayani. Apabila kadang melayani laki malam toh sama laman tuh dilaknat malaikat, dilaknat semua makhluk sampai besutan. Kayak apa? Menggering kepada bujur. Kalau menggering tadi benar. Disuah panggil pada kader mangda. Jadi jenagi lagi mau pintar, nang warges dia. Toh deh merasai nanggiring. Nah sambungannya wala tasumu yauman illa biiznihi. Dan kada boleh bini ini puasa sehari jeung kada puasa, kada boleh puasa kecuali dengan izin suami. Illa Ramadan, kecuali bulan Ramadan. Kalau puasa nang lain yang kada beizin, puasa sunat ini nang laki marangot, maka pian kada boleh puasa, haram hukumnya puasa. Kecuali Ramadan, kalau Ramadan pang nang laki nyuruh jangan puasa, pian wajib melawan, wajib kada pasi, tetap puasa kalau untuk bulan Ramadan. Kenapa? Begitu besarnya nilai puasa Ramadan. Sakalnya mangaras dia masih sini nih, ini hendak dia puasa padahal disariki kae. Aya apa? Fa in fa'alat kana ajru lahu wal wizru 'alaiha. Amun masih zaman deui puasa besok udah baik kidip-kidipan geus simpan deh. Kalau dia memperbuat puasa kana ajru lahu maka pahala gesan nang laki wal wizru 'alaiha dosa atas bini tadi. Nah, pun lapian puasa berdosa tapi pahalanya gesan orang si laki pian yaitu puasa jangan berizin suami. Wala takhruju illa biiznihi dan kada boleh keluar rumah kecuali dengan izin suaminya. Nah tadi kasih ini beizin lah. Nah, itu ada saya. Iya ada. Oh izin tuh dua Bu Ai. Pertama izin sharih, izin nang nyata dasar tulak sama muai atau malah disuruh. Nah kalau izin nang salutinya biasanya, nah kebiasaan biasanya abahnya ini mengadvokasi ini dasar kada datang nanti malah disuruh insiden walaupun kada tatamu tadi kada apa. Nah ulun takutan dulu bilang pindah bulikan pian minta izin dulu kada lagi bulik kasih izin. Luar biasa. Jadi bisanya misalnya pian biasa gula habis, uyah habis. Ada ini kalau rumah jadi sekali makan gule apa berbuka puasa teh lapas sekali gangan hampir banget apa aja rabahnya kan ulun tadi berbacaan orang berbacaan dia boleh keluar rumah ada izin suami jadi marah yang hampir koluman hari ini masin apa gangan hampir tehnya teh lapas tidak bergula gara-gara hendak beizin itu izinnya izin biasanya mau kada simpan dehen je tetap diizini malah disuruh jadinya maka biar dia kada beizin karena sudah maklum tapi mun benyata-nyata ikam menyaai amun hendak tulak kamanat sesuai dikum ni marah cuma sabuting wadah Pak Haji Ipit tuh jangan datang kecuali izin kok. Lalu pian besok nah jangan kayak itu
habis karena diizin. Apaan? Pian gak ada tulang, abahnya belum datang izin. Padahal abahnya rajin izin menyuruhkan malahan. Nah, ada bapaknya tak. Oh sekalinya diizin, kada diizin. Ikan sekampungan nih marahan keluar, cuma sebuting tuh lawan mantanmu bakas laranganmu beheri itu jangan tulak lu ketua izin kok. Oh sekalinya mantan beheri neng ini pas sidin salamatan. Oh maka kau tuh juga benar si din neng ini lawan makanannya. Napaan haruan berpanggang kuahnya sekuah katupat. Nah, soalnya makanlah. Makan banget bila ada pian di sini bersama itu kemarin ini tadi ada ulun biasa. Oh, titik nih dalam hati nih ini nyurung benar nih. Tapi ruangan liur juga mengidam juga di sini tuh di kidam. Subhanallah. Bila kibu ucap jika marah kalian lain jangan kasih toh. Nah, maka pian jangan keluar walaupun titik liur. Haram hukumnya. Sekalinya besok kada simpadehen turun juga sini ini. Ayah apa? Fa in kharajat li nafsiha. Soalnya keluar untuk dirinya nih. La'anatha malaikatur rahmah, maka dia dilaknat oleh malaikat rahmat wa malaikatul adzab, dan malaikat adzab pun melaknat hatta tarji'a, sampai bulik. Bila ada bulik maka dilaknat oleh malaikat. Kanyang parut mantakoi, bujure mantakoi riga, tetapi dilaknat oleh malaikat akibat kada beizin. Nah, amun beizin kada apa-apa. Sudah deh. 3, 2 ada hadisnya. Nah, nomor 3 daripada Qatadah radhiyallahu anhu. Nah, Qatadah ini bercerita tentang Ka'ab ini seorang sahabat. Ka'ab bin Malik ini sahabat Nabi. Nang dahulu pernah dididik Nabi, kada direwek oleh Nabi. Nya ketika perang Tabuk yang Rasulullah menyentuh pengumuman dari dulu hari kita akan perang Tabuk, menjaga pasukan Romawi yang akan menyerang Madinah. Jadi sesuai taktik perang Rasulullah, berdahulu keluar pada Madinah menghadang agar jangan sampai orang masuk ke Madinah. Di mana menjaganya? Di Tabuk. Waktu itu musim merahatan, musim gewi, musim panen korma. Bila kada dipanen korma yang ini buruk ripuk satahunan kada pacang ngalih memakan. Nah, maka kelihatan waktu itu nang munafik lawan nang kada. Nang yakin mereka rela meninggalkan kabun korma walaupun resiko satahunan pacangan kada ada bahan makanan. Nang lebih kuat lagi kada hanya meninggalkan itu, tetapi menghabiskan harta untuk infak di jalan Allah. Kayak Abu Bakar habis harta, Sayyidina Umar separuh harta, Utsman ratusan kuda dan onta disumbangkan. Nah, Ka'ab kalau bubuhan yang munafik beuzur ulun kada kawa, mun ulun kada mamanen korban satahunan anak buah ulun kada kawa makan, jadi ulun itu ojir orang-orang munafik. Nah, Ka'ab bin Malik dan 2 orang sahabat yang lain ini si din nang ini kada munafik, cuma beda lembet nang mahir. Kayak kita tuh bila orang adzan mun kada kamat hanya kalangger. Nih ya nih. Nah, bila orang tahlil mun kada duanya hanya naik. Nih ya nih. Rupanya kami kayak itu juga. Aku di sini kan ada koler apa-apa. Cuma orang bersiap-siap dalam hati kekain aja gitu. Sampai tiba waktu keberangkatan, orang berangkat, seorang kada ada persiapan karena bila kaina tuh ujungnya dasar parai. Habis sembahyang tarawih, hendak buka Quran. Kaina aja gitu. Asal ngantuk nak ibah subuh aja gitu. Sekali ibah subuh lo kalat teh mata kaina aja gitu. Hendak juhur parut padih, hendak guring pulang, kaina aja gitu. Sampai tak keliling hari parai semuanya akibat kaina. Subhanallah. Kayak itu juga rupanya Ka'ab yang ini. Akhirnya dididik oleh Nabi bulik pada ketika orang berangkat, seorang sudah mulai persiapan, orang sudah berangkat, seorang hanya mulai hendak berangkat. Sehingga ketinggalan orang berangkat karena bawa di kampung lagi. Seorang kada tahu di jalan, berbulik kada jadi umpat perang. Nah, karena ini lalu dididik Nabi ya beberapa hari kada dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, didikan Nabi.
Nah, lalu si Ka'ab bin Malik nang ini bagesa tentang hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ajir sidin awal ma tus'alul mar'atu anhu yaumil qiyamah an salatiha. Nang pamulaan ditakunakan kepada seorang perempuan di hari kiamat itu tentang amalnya, amal sembahyang. Sembahyang dulu nang diri. Bila indah pertanyaan sembahyang, kenapa nang ditakunakan pulang kesan beginian? Summaan haqqi zaujiha, kemudian nang ditakunakan tentang hak suaminya. Nang nomor 2 boy. Pemulaan kan sembahyang bila bilis alhamdulillah. Tapi setelah bila bilis itu kada ditakoni puasa, haji, umrah, kada ditakoni nang ditakoni kayak apa pian lawan laki pian. Nah, kayak apa di sini gananya hak suami kesan pian. Pokoknya pulang lalakian manang di lalakian hari ini. Ada lagi. Ini bisa orang yang itu pian wayah ini lari dari rumah nang laki. Kada nyaman hendak bulik wadah mama. Laki berisi rumah seorang. Aku ji nang laki jujur lawan mama tuh baik kan ya. Cuma ngalih tak kumpul mintuhan ini. Bila kada berduit kata orang kada berduit, teman tak pisah ini berduit kada berduit, orang kada tahu. Kita aja nang merasakan. Nah, itu hubungan nang lalakian nancak nang itu. Jadi sakit hati di wadah mintuhan yang ini. Anak itu macam-macam nang nukar napa dikakawakan. Lo ketahuan mintuhan ada duit. Namun kita sarumah ada kok kata kada tak kumpul lawan nang laki kada temu laki namanya mintuhan. Makan uang karing kada tahuan. Lalu umpa nang laki ni bawa iya nang ini bisa nang kada tahan hendak tawa dah kuitan. Boleh lagi itu hukumnya. Ketika seseorang keluar di seorang bini keluar pada rumah laki kada izin, ternyata kada boleh juga boleh keluar dah kuitan. Nah, toh. Jadi anak ayah panah itu nyaman berunding ikam tuhai jam anijer nang mintuha berduit kakak ada berduit kamu sal berdiam anu hakon ikam sih guring di rumah neng ini tapi di depan cari mintuhan anak itu pasti di depan. Boleh sudah geragusnya ada pulang kasus sebutingnya lari pada rumah laki nunti pacaran hendak kawin. Nah makinnya kita lagi bisa nih tadi keluar pada rumah laki nah ada berizin sudah benar dosanya, apalagi keluar hendak beleki. Naudzubillah. Di mana oleh laki di Facebook. Naudzubillah, ini berbahaya benar dosanya. Jadi kayak apa aku dosa karena kepingin lagi lawan laki, berpatah bujur. Ulun minta rida, minta halal. Ulun ini ketika jadi bini pian, ulun ini wajib melayani pian, wajib umpan lawan pian. Nah, tapi ulun ini minta rida minta ulun kada kawa didudus lain semenjak kita kawin sampai hari ini ulun tuh benar. Jadi amun pian rida lapasakan dia ulun kan bagus nah kayak ini daripada berpacaran kada kawan. Bermama itu ulun. Nah, lalu ada hadis Nabi tentang bibi nang lari dari rumah lakinya. Nabi bersabda, "Idza harabatil mar'atu min baiti zawjiha." Apabila seorang istri lari daripada rumah suaminya, lam tuqbal laha salatun hatta tarji'a. Tidak akan diterima baginya sembahyang sampai bulik. Sekali sudah dapat laki, rupanya lakinya ini a'aliman wawadayan. Jangan ada alim, kadang ambil bini orang nih. Banyak misalnya, tetap kada akan diterima, enggak ada bulik. Kan laki nang ada. Kadanya bulik aja. Tetap bulik walau adanya ada nang bulik, tapi tetap aja menyanyari. Buliknya kayak apa kalau orang lain pada nang kene? Wa tada'a yadaha fi yadi, lalu mengandak tangannya di atas tangan suaminya tadi. Lalu berucap, "Isna bima syi'ta." Kerjakanlah terhadap ulun apa yang kau sukai. Napanya kapian ulun minta ridha, minta halal. Pian apa kehendak dipukul ka ulun nang ini ridha ulun. Mung ada ucap nang kayak itu. Ganalnya dosa lari pada suami.
Kayak mati dah orangnya, itu batal lagi jujur arwah beheri. Nah, subhanallah. Lalu pian biasa yang bisa berdoa lah. Hendaklah doa pian itu kabul laju, doa pian itu kabul diterima Allah Subhanahu wa taala. Jawabannya awali dengan mendoakan suami. Suami mendoakan laki lah. Suhajer, apa dalam hati mudahan lakas mati, mudahan lakas mati. Itu kan doakan. Nah, jadi harap doa pian tuh hendak laju, doakan laki dulu. Ini lihat semua hadis. Wa innal mar'ata, dan sungguhnya seorang perempuan idza salat, apabila sembahyang, walam tad'u li zawjiha, tapi kadang mendoakan suaminya untuk kebaikan. Ya Allah ampuni ulun, ampuni abihnya juga. Nah, jangan ketinggian yang itu. Amun tebe doa wae geus salam, ya Allah panjangkan umurku, abihnya marah lakas mati. Nah, kayak apa ini? Ruddat alaiha salatuha, ditolak atasnya. Ada diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Hatta tad'u li zawjiha, sampai ia mau mendoakan suaminya. Imbah berdoa kesan suaminya, berdoa aja pian lagi napa? Doa pian itu laju deras diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Doakan ya Allah ya Rabbi, lancarkan rezeki abahnya. Nah, minta doa supaya bebas besar bujur berdoa mami lancar suami. Itu kan sini amas. Tapi orang kada penting sebenarnya amas nih itu. Seandainya orang jadi bini amas, nang penting kasih sayangnya ya Pak. Tapi mung awak kan duit apa? Mana penyayang, berusaha berucap pada suami kasar. Kayak apa caranya? Doa akan manjur tuh. Ini kada pang laki pamukulan. Dusuan doa kebaikan nang ada melawan. Iya makin pamukulan. Orang berdoa akan ya Allah ya Rabbi, ampuni sidin memukul tu berdosa ulun ini. Kalau memukul kada beralasan berdosa, tapi ampuninya. Nah, itu ditangkap dah pian sama memukul ulun doakan mudah pian sadar, mudah dosa pian diampuni memukul. Jadi hendak lain doakan supaya ulun ampuni, pukul ulun ini. Dan pada masa baginda Nabi SAW ketika seseorang bujur-bujur memperhatikan suaminya nangiri, maka dia dijamin Allah Subhanahu wa taala masuk dalam surga. Nah, jadi pian nang itu apakah bibini salehah nang itu nang pa ibadat sambayang malam belum tentu. Tetapi nang bujur bibini nang salehah, bibini nang bila dipandang oleh suaminya menyenangkan hati suami. Idza nazartaha sabatka, ciri-ciri wanita salehah itu apabila dipandang suami menyenangkan hati suami. Napaan bila terlihat oleh suami kukorehe bagus pamandiran. Biar kada bungas pian tapi pamandiran indah. Yakin harap pada nang bungas tapi karaing. Salehah itu ukurannya. Pian napa aku sini puasa Senin Kamis, bangun malam tiap malam, bersedekah harap. Tapi lawan lagi marimbet-limbet, tatap hati lagi kada sana. Di situ kuncinya salehahnya begini tuh, bukan di ibadatnya sendirian, tapi sejauh mana dia menyenangkan hati suami. Wa idza amartaha ata'atka. Nah, ciri yang kedua orang salehah itu bila disuruh suami mentaati. Nah, subhanallah. Dan yang ketiga, apabila ia pulang laki ini kadada keluar rumah kadada, maka dia menjaga kehormatannya. Nah, di zaman Rasulullah SAW pernah ada seseorang perempuan bangaran Muti'ah. Muti'ah namanya dikiau uti. Muti'ah ini diam di pojok di kota Madinah ketika itu. Jadi oleh Rasulullah, wahai Fatimah, bila ikam hendak tahu di bini ahli surga, tu datangi Muti'ah. Inya bini ahli surga. Jangan bini ahli surga, siap-siaplah Siti Fatimah. Hendak tahu kayak apa amalan Siti Muti'ah ini sehingga kawa menuruti. Sampai di surah Muti'ah berbawaan ketika itu salah seorang anak sindir Hasan atau Husain datang. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Muti'ah dalam rumah membuka lawang,
ternyata putri Rasulullah. Ajar Siti Mutia, apa gerangan keberuntungan ulun hari ini didatangi putrinya Rasulullah SAW. Himung ulun. Apa kabar? Ajar nang Siti Fatimah, ulun hendak berjalanan wadah pian. Oh iya silakan masuk. Sekali masuk, sidin berduaan anak Hasan. Cuma pian dia masuk lah. Hasan kada boleh, kada gen masuk Hasan. Apaan? Laki ulun kada ada. Nah, laki ulun kada ada. Sidin bapasan, bila ada tamu lalakian jangan disuruh masuk. Nah, kada apa juga kalau jadi Fatimah inya anak juga. Kada bani ulun memuliakan. Sidin tapi pasan bila ada lalakian kada bebas sambat lalakian tuha. Jangan lalakian tuha boleh si Hasan lagi halus. Nah, gitu kan kada wani. Oh iya kan je Fatimah mun kitu ulun atar dulu nya tinggi ya. Harapnya sidin ini bisa harap deh. Amun kita jenang laki jangan buang masuk laki. Sakali nang laki gede. Tiga ikung lalakian masuk. Kucing laki gitu. Setelah mengantar anak sidin, Siti Fatimah ini berguling pulang datang masuk. Berpandir-pandir sambil menyelidiki amalan. Sekalinya ketika berpandir-pandir, rupanya di parak situ, di parak berpandiran tadi di ruangan situ ada 3 benda nang pina balain pada orang di rumah. Dan kayaknya benda itu diperhatikan benar. Apa benda yang pertama? Kain, nang kayak anduk, kayak sarget. Kain, udah kayak diperhatikan benar, digentung beristilah. Nang kedua kipas rumah limas kira-kira. Nang nomor 3 kayu beristilah. Ini udah ada ulama majang istilahnya. Jadi jadi Fatimah pian hiasan rumah nintu aja. Inggil jadi mutiara. Nang harap-harap di anda ambang-mengambang. Baru ada yang lamaritas gitu sih genalang. Di sini ada. Baru ada kita ada. Susun tas. Apanya? Oh ini dia bila merawat satu tas. Jadi daripada makanya hibak dia 30 buting lah ini 30 kali malah kak berbatu mandi situ ada. Ada lah buat awal dikum nak kaitan. Baby dia atasnya. Subhanallah. Nah ini juga macam benda gesan apanya pian. Nah ulun mama rahasia ulun dir mutia. Nah ini ulun sediakan yang 3 ini bila laki ulun datang. Karena laki ulun datang berpalung liiran sini. Maka ulun sambut dengan barang pertama kain tadi anduk tadi. Ulun pacurakan baju abahnya, ulun sarbi awak abahnya beresih. Suah lakiannya ceritakan awak abahnya lebaran. Nah, madai kada kaya Siti Mutia. Imbah itu bang bila abahnya sudah beresih, nyepian lain rasanya mandi sarong mandi itu lain. Sama kita boleh banyu teh lah, ini rahasia laki ya. Baulah banyu teh seorang keladulah kan bini lain rasanya. Nilai kasih sayangnya itu ada. Ikan abah muai anak minum tuh teh ada di situ, kopi ada di situ, ringin seorang bayinya dia mau ada baju panas, ada jalan seorang lain. Nah, berbayar dong. Kitik-kitik tema harwakan kopi teh. Masya Allah datang lain rasanya. Nang asalnya darah tuh tinggi 200 jadi normal jadinya sampai darah tinggi. Suara kayak itu. Nah, bila ada kamarian nah. Makan kopi saya itu malah Inggih Siti Mutia. Jadi kayak itu inggih. Jadi bila sudah awak abahnya ini beresih, kayak ulun nyediakan makanan. Ulun persilahkan makan lagi ulun kawani dengan barang nang kadua kipas. Ulun kipas sih suah lagi pasti dia suah nih pasti. Ya ulun kecilkan kipas angin naik. Lain juga rasanya. Nah,
Lalu sambil kami ciki mungkin kami yang ulian tadi berucap Allah sebenarnya ada pada di kuliah yang banyak ulun berdoa bila saban kalian yang tulak ning itu ulun mudah-mudahan dia dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, namanya lagi jadi doa laki mudah-mudahan dia sehat terus. Namanya lagi jadi laki mudah-mudahan dia yang jadi duit. Dua deh. Jadi yang ini pasti nang ketiga itu jadi bagaimana? Bagi saya, nah bila anak-anak awak sidin sudah bersih, baru kanya hati senang dikipasi. Ulun kena lalu masuk ke dalam kamar. Ulun beberesin juga berpupur bercerak mata. Karena di bini itu pian bila berpupur, bergincu, bermake up itu jadi pahala munggesan lakinya. Nah, jadi adalah ada make up, bukan make up larang-larang, tapi karena bila nak guring di rumah abahnya datang ada make up. Nah, bila make up menyambut pian ada naik, jadi pahala ini. Tapi bila nak turun ke pangantinan hanya ada make up. Ini bisa kurang make upnya menjadi pahala. Bila di rumah tapi jarak jauh. 5 hari kada singkat pasal bau masak. Berpupur kada lagi make up nang harapnya itu pipir pupur baby ki. Ya dia anak lagi mencium wahir. Subhanallah. Nah ketika itu jersey mutiah ulun berdandan habis-habisan. Tampil ulun di hadapan wahai abah, wahai abahnya kayak Pak Kamangiau nang bagus. Ada ulun aja ngerunding lawan namanya kawin ulun pian namanya nang paling ketujuh di kiau ading jadi sampai anak para kelima ada anak ulun tapi banyak ading terus mun kada hendak di kiau ading boleh ading bezan subhanallah ada jadi ulun aja kakak di kiau tapi ini berubah ada abeh ulang ini amun bercucu bisa ada lagi abeh Allah. Jadi dia mutiah ulun tampil di hadapan. Ulun sudah membersih awak sampean awak sudah bersih. Kemudian pian sudah makan. Ulun minta nilai lawan sampean. Nih ulun kayaknya sudah badan apa adanya. Ambil ulun, ayo tongkat tadi. Adakah masih nang ada bagus pilihan sampean lawan ulun nang ini? Mun ada masih nang ada bagus lawan sampean ini ujung mutiah nang lagi, maka ambil kayu ini pukul ulun wahai abahnya. Allah minta pukul lawan laki sekalinya. Nang ada ni orang Sadikum ni memukul laki. Allah pantas sekalinya mutiah ini dikatakan Nabi ini ahli surga ketika itu. Nah mungkin kian kedahua menurut kena kait ini menyarbit awak laki mengipasi yang penting jaga perasaan laki. Nah tu manang lalakian sekali lagi bibirnya itu duduk-duduk hihi nah yang mana baik kalau memang mau ada lah pahlawan. Nah bolehlah melawan pemandiran boleh tapi dengan syarat boleh jadi kita mau usul jenang laki aku hendak saran karo dalam hati nang bini nang karo rancak dan nang kaganangan ini gangan patin gangan asam nang kaganangan ini boleh ya usul boleh lah nah kayak itu ini kan depang menyahut nih lebih bagus dengan kalau jangan gilian bagus loh nang bagus jadi boleh dia usul dan memang ojek orang bumbu dalam rumah tangga nang itu ada kapal lampang pemandiran itu wajar. Sayyidina Ali dan Siti Fatimah pun pernah kayak itu, tapi Siti Fatimah akhirnya berbuat sesuatu yang membuat Sayyidina Ali senang. Kayak itu pian juga ada sebenarnya laki ini sempurna. Bahkan ada dia panggil cuma jaga yang pertama jangan menghina, yang kedua seakan-akan menyesali si laki ini jangan. Ketika bini menjaga untungnya, menjaga gawiannya agar laki kada tersinggung, maka ridha suami di dalam kantong pian dan bini idza ma ayyuma maratin matat siapa saja perempuan yang mati wa zawjuha anha radin ketika itu suaminya ridha kepadanya dakhalatil jannah dipastikan kata baginda Nabi dia masuk ke dalam surga. Walaupun amalannya sembahyang dia 5 waktu dan puasa Ramadan nyunat jarang tarawih guring sekalinya puasa Ramadan dia puasa anak ada lagi tapi amalannya
Nah banyak lawan suami taat dan menjaga kesetiaan terhadap suami ketika suami kada ada masuk surga, dan pintu mana yang ada dipersilahkan. Hadisnya ayat ini ya, ayyumam maminin mar'atin, siapa saja perempuan salat khamsah, sembahyang 5 waktu aja, wa shamat syahrat, berpuasa bulan Ramadan dia puasa, tapi wa ata'at zaujaha, dia taat kepada suaminya, wa hafizat farjaha, dan dia memelihara kehormatannya ketika suaminya ada, dakhalatil jannah, maka bibi ini akan masuk ke dalam surga min ayyiha sya'at, dari pintu mana nantinya hendak. Pintu sedekah silakan, padahal ada suatu sedekah. Pintu puasa silakan, padahal sebulan setahun dia puasa Ramadan. Pintu jihad silakan. Pintu ke-68 itu dipersilakan bagi sidin. Kenapa? Komplit seorang perempuan untuk ketaatannya ketika dia menjaga perasaan suami. Ini urun manjingkum bibinyan sungai dikum. Nah, mudah-mudahan kita terkumpul karena dengan baginda Nabi, dengan istri-istri Nabi di dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma fa'alna bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa 'afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil 'ilmi wa barakatan fil rizqi wa barakatan qabla al-maut wa rahmatan wa shahadatan qabla al-maut wa barakatan ba'da al-maut. Rabbana taqabbal آمين آمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ من سخطك والنار. ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتضرعنا وخشوعنا وتعبدنا وتوكلنا يا الله يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله عليه وسلم.